Merhaba arkadaşlar, Dileğin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bitkisel bir kür tarifi vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz sarımsak doğal antibiyotik. Şimdi bir diş sarımsak soydum arkadaşlar ve bir bardak sütümüz var. Bu sütümüzü ısıtacağız. Isınmaya yakın kapatacağız ocakta. Bir diş sarımsağımızı da böyle havanda döveceğiz ve bu sütün içerisine karıştıracağız. Hadi gelin beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar ocağıma alıyorum sütümü. Bir su bardağı olacak. Ilımaya yakın, çok sıcak olmayacak. Antibiyotiğin değeri ölmesin, yani sarımsağın vitamini ölmesin diye. Çok sıcakta öldürüyor vitaminini. O yüzden bakacağım, ılımaya yakın bırakacağım arkadaşlar. Şu anda biraz ısınmaya başladı. O yüzden çok da kaynatmıyoruz arkadaşlar. Yani kaymak tutmasını istemiyoruz. 6 gündür ben buna devam ediyorum. Siz de deneyip kuru öksürüğünüz varsa, vücudunuzda ağrılarınız varsa çok faydalı. Kaslarda da benim ağrılarım vardı. Bunu içeli bayağıdır ağrılarım da kesildi arkadaşlar. Bitkisel bir kür. Çok ilaç kullanmadığım için böyle kürler kullanıyorum. Kendim yapıp içiyorum. Kuru öksürüğüm de bayağı geçti. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi biraz bakıyorum kaşıkla. Ilamaya yakın. Kendim içeceğim için biraz ılımaya başlamış arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. Şimdi bunu sarımsakla karıştıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boşalttım. Sarımsak böyle iyice dövüldü. Zarar görmezsiniz. İçinde ezdiğimiz suyu, hiçbir şeyi kalmayacak ve bronşları temizliyor. Akciğer, sigaradan soğuk algınlığı varsa bu iksirle tedavi edebilirsiniz kendinizi. Doktora gitmeye şu anlarda korkuyoruz, gördüğünüz gibi. Korona dolayısıyla acaba korona mıyım? Korkumuz var. Bunu gece yatmadan 1 saat önce için 7 gün kullanın arkadaşlar. Bugün benim son günüm. Bayağı öksürüğüm geçti. Sesim kısıldığını da görüyorsunuz. Ses kısıklığı da vardı. Bunu içeli bayağı öksürüğüm kesildi. Ve tamamen bugün de son günüm. Ondan sonra bırakacağım. 7 gün içmenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz memnun olurum. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sütümüzü ılıttık. Gördüğünüz gibi çok sıcak olmayacak arkadaşlar. Bardağımıza boşaltıyoruz. Ve burada havanda dövmüş olduğum sarımsağımı da ona ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Doğal antibiyotik arkadaşlar bu. Kuru öksürükte de çok faydalı. Ben bitkisel kürlere inanmayan birisiydim. Gerçekten hasta olduğum zaman bayağıdır öksürüğüm vardı. Bu kürü yapmayı istiyordum ama üşenmiştim. Şu anda hazırlandı. Gece yatmadan 1 saat önce bunu içip uyuyun. Kuru öksürükten eser kalmayacak arkadaşlar. Yani deneyin, görün diyeyim. Hiçbir zararı yok. Süt ve sarımsak doğal antibiyotik. Hiçbir zaman zarar görmediğimiz bir şey. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olup yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.